Амин. Амин. Дала гешт дойла. Дала гешт дойла. Дала гешт дойла. Дала гешт дойла. Дала гешт долда. Дала гешт долда. لا إله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ахьмад Саид яха хаза, 70 эзар вай дийца ма хезийта. Пайхамара везар дина салават деш Къуръан, Дала веза беран, Дала веза беран, хир Дала элчан ваьлча, элчан Мухьаммад, устаз Хьажин дала, Дала элчан устаз, дунен чу вайх къастам ший эхе дӀавуьйш, кхыдолчунна хьалвуьйш, Даьла даш тӀа Ахьмадан ма хиннадара. Дала вай эшна кхочушбина, кхочушалла къобалбина, сигалана лакхбина, лаьттара шорбина, Ӏошал базбина. Вайгара совгӀат дина, шийгара къахетам, Дала мел цун дӀакхача. Дала мел дӀахьалаш Ӏаста хилар, Ӏаста хьалвутий, барехь вала, барехь хьалвутий. Ӏаста барехь хилар вацахь, даржехь, мулкехь, ниӀматехь Дала сагӀа. Хьалвутий къинош, кхыдола дийшта вай къинош Дала дийшта. Аллахумма. Ва أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Рамазан хьалдовла. مباح متاح. Шор Асан долаш дола, укх хӀора наӀаре деча, бала боккха бала ба ер. Ша шена тӀа бала бессина волчун бе, кхунна ер Ӏайшина волчун бе, кхунна чам хуур боацаш. Делахь, лелан са йолаш йола Даьла кхел хоттаелча, бе укх дунен чура дӀаала везаш яц. Дунен чу вале, ший наьна кийра волашехь, хьона дунен чура дӀаваха маца лаьа, муьлхача бахьанца лаьа хьона, аьнна хатта а хаьттина, дӀа а яздина, оцу тайпана чакхйолаш йола Даьла кхел я-кх. Шун кора наӀаре во ца доагӀаш дисаргдац шо, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Шоай керта бала беача, ша дунен чура дӀавалар дагадоуийталаш, аьлар цо. Бала байлур ба шун. Вай Пайхамар, Даьлера салават-салам хийла, дунен чура дӀаваларал боккхагӀа болаш бола бала дунен чу беана бац. Са хьа а эцна, Ӏазраил малайк дӀадоьдача хенахь, цура вараш, даьй-нанай, гергара нах белхаш хьагича, оцу тайпана цаьргахьа сингаттам хьагича, дукха а доьрзий, оал, бах цо: «ВаллахӀи, шун чул чӀоагӀа цунах къахеташ са ма ийций ша. Делахь ша дукха а доагӀар да шун, дукха а доагӀар да шун, дукха а доагӀар да шун, шо кусташ ястеллалца». Веза хилла волча Дала ялсмален хьаша а войла кхунах. Амин, я АллахӀ. Веза хилла волча Дала иман долаш собар лойла, собарца ял лойла волча. ТӀехьа тӀадагӀа дезаш дола вай Дала декъала дойла. Езача хена чухьа дӀа а кхелла ер, езача хена чухьа Далла дуьхьал езаш ва-кх ер. Жима хиларна а, иштта ер сингаттам хӀу дийцача, ер санна болаш бола болх хьаоттаделча, хала чӀоагӀа хет, вай дегнаш лаза а до, делахь Даьла кхел я-кх ер. Хастам ба-кх Далла, деррига ший керахь долаш волча Дала иман долаш собар лойла. Сайфуддин ламаз дехкалца ду. Даьла духьа, Дала мукъ лахь, назраца ер бахьан долаш, Даьла эза бохам хоттаргдолча хӀуманна къинтӀера довла вай. Вовшех къинтӀера довла вай. КӀантана пайда болаш са тешал дар. Вай болх оттабаьча, хӀара санниг дӀа а валлин, хӀокхунца хила воллин, дӀа а валлин, дӀавахана вай Анвар, и дӀачун кӀант ва из, из тӀехьа волчун. Да, и гӀулакх оттадаьча хана дий тхона иштта хабар дистхулаш дар-кх царах Москвахь. ТӀаккха дӀавала аьнна хайша, хӀокхунга вист ца хулаш, совгӀат леца де далийтар аз. Ша хьа а тоьхна, хьенех, сагатдиний хаьа, шун халахетий хаьа, Даьла кхел лелла-кх аьнна, хӀокхунга къамаьл дича, хьо хӀу деш ва боху Анвара соьга. Дера, ахь дина долаш дола къамаьл, Ризван, вай ладоьгӀаш дола къамаьл, доьзалхо дӀакхелхача, луш йола ял, Даьла малайкий хила долаш дола къамаьл, ахь дина къамаьл ладоьгӀаш Ӏаш ду-кх тхо, Анвар, аз аьлча. Иштта аз дӀасатоьхача, хьенех, элий, цхьа хӀама эр дар ша аьнна. ХӀу дар, элий, Даьла хьенех, шайна и цхьаъ бе ва вацар, цун кхы воша, йиша а дацар. 16 шу кхаьчача, 17-гӀча шера чухь вар из хьенех. ДегӀан воккха хиллар из. Хьенех, ламаз дитуш вацар ше, ламаз деш вар ше из. Цхьа марха дитуш вацар из, марха кхобуш вар хьона ше хьенех. ТӀаккха Къуръан деша Ӏамийна, и доьшуш вар хьона хьенех. Школехь е доьшучохь цӀаллиг цӀа цо арз диана, шаьшшинна цо балхана байтина хӀума дацар хьона хьенех. ТӀаккха даь-нана муьтӀахь варий те аьлча, ахь царна кхайкхош дола, Далла шукур де, даь-нанна шукур де бохуш долаш дола и къамаьл хьалаьцна, шаьшшинна шукур деш вар хьона хьенех из. ТӀаккха 10 де даьлча шаьшшинна Ӏумрате ваха, чудерг кехаташ долаш, цхьана Ӏумрате ваха ойла йолаш вар хьона аьнна, иштта тхаьшшинна юкъахь хила долаш дола къамаьл де, хӀокху тхаьшшинна хила дола къамаьл, тахан цун пайда хир дац аьнна, гучадаьккхина иккха сона. Иштта дика кӀант ва-кх хӀара дӀавоьдуш, даь-нана дика хила дӀавоьдуш волча кӀант ва-кх. Ер-м вай хьега мегар долаш, ялсмален охӀла нах ва, шеко йоцуш. Хьо дунен чу мел дукха. Ер вай даьхача укх дунен чура араволаш йола ниӀ цаӀ бе яц, валар да. Массо а укх дунен чура дӀаарадала дезаш да-кх вай. ТӀаккха тахан воккха валахь, жима валахь, декъала хила валарал боккха болх бац цаӀ. Дала декъала войла. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. فاتحة. رب العالمين. Ара, видно, Маса, Сара. Ара тӀабаьхка нах массо а мукъавиташ ва. Ша вай декхар дерг вуй, тӀаккха дӀахо вай гергара вай ша ду, вуч беш, юрт вай тешаш хьалха уж мукъадитта вай. Дела, Дела, устаз веза. Да, дуьне эр Дала декъала дайта, шу декъала йиш яцара. Кегийна шу кху совцун салават да хьаийцу. Ага, ох, ях, ох, بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла зехьа эш йош, Даьла кхайкхар. لا إله إلا الله боху цигара ара. Ой, Аллах, Аллах боху, дин доху чаж. Нохч ара Даьла пайхамар хьавар. Даьла реза воша, ин Ӏамал Ӏибад, Дала веш кхайкхар. Дала элчан Мухьаммад пайхамаран, саллаллаху алейхи ва саллам, устаз Хьажим. Элчан устаз карван хӀара дуьне тӀа Даьла, Даьла кхийла дӀавеш, веш дин веш Ахьмад, къодос ма хьавар Даьла, ма гӀайса со. Эт ма вождаш вага эшна, кхоачаш къобал де, зох сох де, дӀакхача бой. Амин. Бала Ӏаспехьа, Дала бала Ӏаспехьа, бала Ӏаспехьа. Амин. Мел бахьан долаш Дала даржа мулка дикна ниӀмат яхса. Цунна гешт тӀа кеш оғлу, цунна Мухьаммад султан Дала гешт Дала. Нет, нет, нет. اللهم آمين.